cɛ bi cut. Lo̱ŋ kä kɛ mal, wi̱i̱ kä kɛ mal. Thil luäŋ a cɛ ku cɔc, thil gɛr mam mam, thil kueŋ kä thil pi̱i̱w. Duel tɔ ca däk pa kɔn ram a mɛ nɛy. Bia kɛ mal kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ, dee raan ɛ mal kɛ nhiam. Rɛwdɛ, banɛ wä rɛy lär ɛmɛ dan ban liŋ kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ, ca lat ɣöö ca ciek näk kɛnɛ Mandɔɔŋ Gatdɛ rɛy wec kä Unity State. Jɛn lär dan ban liŋ kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ. Mi ji̱ ram mi ji̱ di̱t go̱o̱rɛ ji̱n bi subscribe. Banɛ wä rɛy lär ɛmɛ dan ban liŋ kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ. Ruac jɛn bia liŋ kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ, ca lat ɛn ɣöö ca ciek näk kɛnɛ Mandɔɔŋ Gatdɛ. Ca lat ɣöö tëëkɛ naath ti jäl kɛ mec ti ci ben kɛ wäär rɛy wec kä Mayom County, kä cukɛ naath dua̱c mac gua̱a̱th mi tekɛ ni̱n, kä cukɛ ciek kɛnɛ Mandɔɔŋ Gatdɛ näk ɛ tekɛ ni̱n. Ca lat ɛn ɣöö tuɔɔk riɛk ɛmɔ kɛ cäŋ kä 23 kä pay bädäk ruɔ̱n 2023. Ca ruac ɛmɔ lat Stephen Bol, ram mi lät kä Parliament kiɛ duel ɛn bo̱r mi cuŋ kɛ kui̱ Mayom County kä National Assembly, kiɛ gua̱a̱th ɛn la naath ɛmɛ thi̱n rɛy kumɛ kä. Ca lat ɣöö kɛn ji̱ mecni tin kɔn ti ci ben diɛw kɛ kɛn ɣöö kɛn i̱ tin kɔn tin thiek kɛ wec ɛn wi̱ni, lo dɔ̱ŋ dee kɛ jiɛn kɛ Pibor kiɛ dee ka Murleni. Cikɛ ciek kɛnɛ Mandɔɔŋ Gatdɛ, ci kɛn kɛ näk. Ɛn ciek mɔ pay ɛ dap kɛ kɔr juɔkä mɔ pay wä kiɛ juɔ̱ŋ da̱ŋ rɛw ti pay wä. Ɛn täämɛ ca yiëëdɛ bath, cɛ gat mi tekɛ juɔk ni da̱ŋ rɛw ba̱ny piny wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Gatdɛ mɔ tëë juɔk ni rɛw kɛ dapdɛ, cu riɛk ɛmɔ cu tuɔɔk. Wa gat ŋotdɛ kuɛ tëë ni nyin kɛ juɔk ni da̱ŋ rɛw ɛn täämɛ, ca jɛ ba̱ny piny. Kɛ ɣöö ca man ca yiëëdɛ ca jɛ bath kɛnɛ Mandɔɔŋdɛ. Nɛmɛ ɛ jɛ riɛk ɛ da̱a̱n a ci rɔɔdɛ la̱t ɛn wi̱ni. Ca lat ɣöö ɛn gua̱r nyal ɛ tɔɔt ɛmɔ kiɛ ciek ɛ tɔɔt ɛmɔ tëëkɛ run ti cuɔp kɛ 20. Kä Mandɔɔŋ Gatdɛ jɛn wa tëëkɛ run ti 40 kärɔ̱diɛn. Ɛ lo̱o̱ kɛn diaal ŋot kɛ kuɛ̈ɛ̈ kɛ nɛy ti tiɛnɛ. Riɛk ɛmɛ ɛ riɛk mi tuɔɔk ɛn wi̱ni, ɛ riɛk mi di̱i̱t. Ɛn riɛk ɛmɔ tuɔɔkɛ kä Keri Payam. Ca lat ɛnɔnɔ, ɛ jɛn gua̱thdan ci nɛy rɔ cik ben kɛ wäär kä ci kɛn a cu nak piny. Nɛy da̱ŋ rɛw ti yiëëkiɛn tɛth ɛ jɛn man Gatdɛ. Mi ci gat mi tekɛ juɔ̱ŋ ni da̱ŋ rɛw ba̱ny piny kɛnɛ Mandɔɔŋ Gatdɛ. Kɛn jiɛ kä tɔ̱ɔ̱ckɛ jɛn gua̱thdan ɛ na̱a̱k kä thi̱n. Nɛmɛ ɛ jɛn lɛr dan di liŋ ɛ jɛn gua̱th mɛ, ɛ lɛr mi bec bec ɛlɔ̱ŋ, kɛ ɣöö ci riɛk ɛmɛ cɛ tuɔɔk. Mi ji̱ ram mi ji̱ di̱t kɛn channel mɛ go̱rɛ bi nyuanɛ kɔ̱kiɛn. Ɛn bia tekɛ mal, bye bye. Wi̱c cɛ bi cut, lo̱ŋ kä kɛ mal, wi̱i̱ kä kɛ mal. Thil luäŋ a cɛ ku cɔc, thil gɛr mam mam, thil kueŋ kä thil pi̱i̱w. Duel tɔ ca däk pa kɔn ram a mɛ nɛy.